food packs ang isinakay kan BRP Gabriela Silang kan Philippine Coast Guard. Objeto kay ni mapakusog ang disaster response kan ahensya sa Island Province. Posibleng mag-abot ang tabang sa nasabing mga probinsya sa Nobyembre 12 o kaya 13. Pagsiguro pa kan ahensya na mahigot nindang pigbabantayan ang sitwasyon kan mga residente sa probinsya para sa dugang pang maabot na tabang. Mientras tanto, sa iba pang mga balita, opisyal ng miyembro kan National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang Coordinating Council of Private Educational Associations o kaya COCOPEA. Ini matapos aprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagsabay kan COCOPEA bilang saro sa duwang private representatives na magiging official member kan NTF-ELCAC. Sigun kay NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr., dahil digdi piglalauman na mas makusog pa ang information awareness as in education campaign kontra sa terror grooming kan mga teroristang organisasyon arog kan Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front o CPP, NPA, NDF. Sa paagi kay ni maliliwanagan ang mga estudyante sa posibleng ientrahan nindang terrorist groups asin may lilikay sinda sa peligro. Basado sa datos, nasa 1,500 na Catholic private school sa nasyon ang nasairarom kan COCOPEA. Sa iba pang bareta, opisyal na pong ibinugta kan Bureau of Immigration o BI sa Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ang 7 opisyal kan Office of the Vice President o yun sa kagadan kan House Committee on Good Government and Public Accountability matapos magsayuma ang mga opisyal na mag-atendir sa investigasyon kan Kongreso. Bagay ini na kinumpirmar ni BI Commissioner Joel Anthony Villado na naresibi na ninda ang orden kan Nobyembre 6 kung sa intulos manindang isinabay ang mga pangaran kan mga imbueltong opisyal sa saindang centralized database. Tinawan doon man ni Commissioner Villado na ang ILBO ang para sa pagbabantay sa mga opisyal kan Office of the Vice President asin day kay ni mapupugulan ang mga personang makaluwas o asin day kay ni pupugulan ang mga personang makaluwas sa nasyon. Kasabay kay ni ang orden sa mga immigration officers sa nasyon na ipaaram sa Department of Justice asin Kongreso in kaso magbalo ang si Isayman na magbiyahe ang mga nasabing individual asin aramon kung may mga bagong order katakod sa pagbiyahe kan mga ini. Pinatanida ni House Committee on Information and Communication Technology Chair Toby Chanco ang publiko na maging maikmat sa naglalangkaw na numero kan mga text scams na nambibiktima nin mga e-wallet users. Sigun sa iya pigpapaluwas kan mga scammer na lehitimong e-wallet advisories ang sa indang text scams. Nangapunan man ang Navota Solon sa Department of Information and Technology o DICT na pakusugon ang laban kontra sa scammers lalo na tapaparni na ang holiday season. Sinabi niya na bako supisyente ang pagmomonitor sana kan sitwasyon kundi dapat nalapagon ang mga nasa likod gani bago pa magdakol ang mga nabibiktima. Sigun sa DICT, nagagamit ang scammers nin International Mobile Subscriber Identity o kaya IMSI catcher sarong device na nagbabantay asin nagkokopya sa mga lehitimong mobile communications. Mga tugang nagbaba na sa apat ang natatadang puwersa kan guerrilla front sa Pilipinas. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Armed Forces of the Philippines o kaya AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. na hali ini sa dating 7 weekend guerrilla fronts sa nakaliis na 3 bulan. Kumpiyansa ang general na bago matapos ang 2024, dagos nang mawawara ang apat na natatada na ini. Iglalauman na posibleng magkaigwa pa ni
pagkakapira ng mga grupo an mabalo na magkrear nin mas saday na grupo asin malansar nin mga pag-atake sa saraday na military o kaya police detachment. Sigun sa general, maluya na ang puwersa kan CPP, NPA, NDF asin ang natatada kay ning fighters na sobra sa 1,000 na sana hali sa dating sobra 2,000 kan 2023. Dakulang kabawasan ini sa puwersa o kaya manpower kan mga pigsasabing rebelde. Mag-i-inhibit si Manila Representative Bienvenido Abante Jr. sa pagdangog kan Quad Committee kung maatendir sa pagdangog si Police Colonel Hector Grijaldo na giraray inimbitaran sa pagigibong investigasyon. Ang pag-inhibit ni Abante, chairman ini kan House Committee on Human Rights, and reflects my belief that decency, honor and integrity are non-negotiable. Inakasaran ni Grijaldo sinda Abante asin co-chairman kan Quad Committee na si Representative Dan Fernandez kan Santa Rosa, Laguna na nagpirit sa iya na magtestigo sa mga bagay na wara man siya nin aram. Sa niyumahan naman ini ni Abante asin Fernandez. Nagpasalamat man si Abante sa mga nagpahayag nin suporta sa iya. Kan Webes kan pinahimutikan kan duwang abogado ni retired Police Colonel Roy Nagarwa na pinirit kan duwang co-chairman kan House Quad Committee si Grijaldo para kumpirmaron ang reward system sa Duterte drug war. Inilatag kan mga abogado na sinda Emerito Kilang asin Chief Kumigad ang pinagbiyong pahayag bilang simbag sa sinabi ni Grijaldo sa pagdangog kan Senado kan Oktubre 28 na pinirit siyang magtestigo sa mga bagay na wara ining aram. Sinda Kilang asin Kumigad ang nagsirbing witness kan ipinapod si Grijaldo para kahurunon ninda Fernandez asin Abante. Sa hearing kan Quad Committee kan Webes, isinapubliko man ni Batangas Representative Jervil Luistro ang nasabing surat kan mga abogado. Hinagad man ni Lead Committee Chairman Representative Robert Ace Barbers kan Surigao del Norte sa Committee Secretariat na isabay sa record kan komite ang pahayag kan mga abogado. Sinabi kan mga abogado na gusto nindang magluwas para masimbagan ang sinabi ni Grijaldo na pinirit siya. Ipigladawan man kan mga abogado sinda Fernandez asin Abante na profesional. Enot nang nagtestigo sinda Garma asin retired Police Colonel Jovi Espinido katakod kan reward system sa Duterte drug war. Sigun kay Espinido, ang reward ang nagaagi hali sa level na Senator Bongo na midbid na harani kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang pondo para sa reward ang hali sa intelligence fund asin income sa illegal na sugal arog kan weteng, Philippine Offshore Gambling Operators asin small town lotteries o kaya STL kan Philippine Charity Sweepstakes Office o kaya PCSO. Mientras tanto, kinumpirmar kan dating bodyguard driver ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na Superman ang call sign kan dating mayor kan Davao City. Ang sinabi kan retiradong pulis na si Sanson Buenaventura ang pagkumpirmar sa naging pahayag kan nagkapirang personalidad harug kan mga dating miyembro kan Davao Death Squad o DDS. Si Buenaventura na naging bodyguard as in driver ni Duterte poon kan 1988 sagkod 2008 ang hinapot ni Batangas 2nd District Representative Jervil Jinke Britix Luistro sa pagatindir kaini sa pagdangog kan Quad Committee kan Kamara de Representantes kan Webes. Sinabi ni Benaventura na Superman ang apod kay Duterte kan nakapirang grupo sa Davao City. Kan aramon ni Luistro, sinabi ni Benaventura na wara ining aram sa pigsasabing DDS asin media sana ang nagigibo kanang apod na ini. Ipinaramdam naman ni Luistro ang naging pahayag ni Duterte sa pagdangog kan Senado kung saan sinabi kaini na may DDS. Sa paghapot ni Luistro, inako ni Buenaventura na loyal ini kay Duterte. Sa pangar ni Buenaventura,
o ang pangaran ni Buenaventura perang beses nang naunambitan sa mga testimonya kan mga tawo na nagtaram katakod kan DDS. Sinabi kan self-confessed DDS hitman na si Arturo Las Cañas na sa iyang affidavit kon 2017 na si Buenaventura an may dakulang papel sa DDS asin responsable sa logistics asin nagsirbing liaison para maipaabot ang mga sugo ni Duterte. Sigun kay Las Cañas, si Buenaventura ang nagbababa nin mga orden ni Duterte arog kan mga gagadanon na mga individual. Sa affidavit man kan sarong Jose Basilio, ipigladawan kay ni si Buenaventura bilang operational big boss kan Heinous Crime Investigation Section na nasa likod kan pagtataonin clearance sa operasyon kan DDS na nagtatarget sa mga kriminal. Sigun kay Basilio, ang mga orden hali kay Buenaventura ang pigtutubudan na hali kay Duterte kaya pigsusunod kan mga miyembro kan DDS. Naunambitan man ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma si Buenaventura na siya ang nagtataonin 20,000 pesos reward sa mga station commander sa kada nagagadan na mga drug suspect. Mga tugang iyan po ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. Ronald Baldo sa Technical Department, sa IT si Jerome Martinez, sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mardy La Cruz, katawang si Jenny Ballaran asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat asin happy weekend. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa satupad.